цхьа хӀуманаш доккхий къамелаш дан уьш буьйлабелча, ас олу, цкъа а хезий шуна Ичкери йолчунна бежанаш хилла аьлла, ца хеза. Нах шайн цӀахь Ӏаш бара. ПаргӀат Ӏаш бара, дош ала йиш яра, ша Дудаевна реза бацахь, Масхадовна реза бацахь, хьажа, Аслан, хьо реза вац, Джохар, хьо реза вац бохуш, хӀума ала йиш яра оцу хенахь. А хӀинца вай гӀиллакхехь дац хӀинца. ХӀун яра цуьнан цӀе, и котам? Цуьнан цӀе Рамзан Ахматович бохуш. Вай маца хилла иштта? Рамзан Ахматович аьлча, хӀун дара хьан дешо далахь, цуьнан манчаш тӀе, вон цуьнан тӀера чан дӀайоккхуш, цуьнан когаш буьллур бара. ДӀа а вахана, шен ден когаш билла дуьххьара дуй. Валлахи, ца биллина оцу стага дуй, хӀинца дуй биъчи, шен ден ши ког дуй. Но оцу Рамзане ши ког билла реза ву и тахана. ТӀаккха хӀун къонахалла ю и? Ингер вал юкъара ваккхар. Просто. Цхьа хӀума дац. Валлахи, иштта дукха хьал. Брат, дагадогӀий хьуна, ЖовхӀарца аьлла: «Раб, если не хочет выйти из рабства, заслуживает двойного рабства», аьлла. Дера ду. Иш лайш ю иш дона. ЦӀа а шайн лайнера хьала а евр йоцуш лайш ю иш дона. Шайн вара дешкахь дуьйна дӀа а дона, шайн лайш хилла, иш хьала а ер яц иш дигар дона. Хьо цец ма вилла цара маша цӀанера дона. Царна когаш буьллур бу хьуна дона.